Bèl bonswè manmay ka gadé nou anlè Zouk Télévision, sé épi anpil plézi man ka antré lakay zòt. É pawòl-la tèlman bèl, i ni tèlman bagay a di ke pou le moman, épi ti laj Antoine, nou a an tyè di sa ou fè. Bèl bonswè. Bonswè tout moun. Alò, lè man ka di ke ni an tyè, paske sé vré ke lavi'w, sé, a la limit, man ka mandé, mé èske ou ké ja ékri lavi'w ? Man ka pansé. Ah, ou ké ékri an pati. Man ékri apré. Mé man ja ékri an bon pati, hein. Ah wi. Alò, avan ke nou rantré asou lé zékriti, anfen, lé zékriti d'Antoine, wi, pa lé zékriti. Nou toujou dan la rèlijyon. Wi. Donk, ou révolisioné Lanmanten, ou révolisioné... Anfen, man pa té sèl ka fè sa, hein. Nou tout, pou sa, paske té ni le Konsil Vatikan II, man pa palé'w di sa. Mé lè man té wè, té ni le Konsil. Mé wi, alò, ni an pap ki mò, ni an lòt pap ki éli. La petite fumée blanche est sortie, c'est ça ? Sòti, la fiumata. Épi apré, ni le Konsil, té ni tout, le Konsil révolisioné Légliz katolik, hein. Donk, man patisipé a tou sa é man pratiké sa an Matinik. Mé an adaptan, piske nou ni an kilti diféran, ni an lang diféran. Épi, ni an bagay nou fè osi Lanmanten, fòk nou di sa. Épi Jean Galab, jisteman, nou savé avan té ni an zafè krèch. Wi. Nou ka mété an èspès de papié woché, épi an pati timoun anlè, é ti zanj ka touvé toupatou. Épi nou di nou kay chanjé sa. Alò, nou ka chanjé lakrèch-la. Nou ka chanjé lakrèch-la. É donk, nou tiré tou sa, épi nou fè an ti kaz an banbou. An bagay ka sanm nou. An bagay ka sanm nou. Épi, wè, kouvè an pay, bagay kon sa. Épi, nou mandé misié, an misié Lanmanten, é li fè nou dé statièt, mé an arjil. Wè. É sé té an artis, hein. I fè sa. Épi, nou mennen, nou mété ti lakrèch nou la, trankil, piske sé Nwèl. Machin trè senp, kwa, dépouyé. Mé sé moun-lan pa enmen sa. Anfen, ni dé moun ki pa enmen sa. Yo té enmen lè fanfoulich. Wi, épi Jézi, Mari, Jozèf, sé blan pou yo blan. Wè. Lè yo wè larjil-la tibwen nwè, yo di, o la i sòti dan la. Ou sav sa sé moun-lan fè ? Yo krazé sa ? Yo krazé'y. Arété sa. Non, yo jété stati-a, épi yo pran ti Jézi-a, anfen, bagay-la ki té, wè, ti statièt-la, épi i disparèt. Yo, ah, yo pati épi Jézi. Yo voyé Lalézard pran anben. Ah, ah. É sé prèmié fwa an Matinik, katolik té ka fè sa, épi adan légliz. Sé sa, wè. Alò, poutji ? Paske sa nou fè la-a, sé bagay vié nèg. Donk, nou té ka révolisioné, nou té ka touché a lalyénasion. Sé sa, wè, wè. É donk, lè nou té ka palé, nou té oblijé palé di bagay-tala. Qui sommes-nous ? Kouman èske, ou pa ka rikonnèt sa ou yé, ou ka rijété sa ou yé. Donc, ça a été le travail qu'on a fait. É ni an lòt bagay nou fè osi, épi Jean, kanmarad mwen, mon konplis, mwen ka sipozé i ka kouté émision-tala. Lè nou rivé Lanmanten, té ni an salon, épi té ni dé médayon, épi rienki kiré ansien, mé dé boug ki té ka sanm plito dé prens, kwa. Wè. Mé tout sé moun-lan té médayon épi abiyé, sa. Lè nou rivé la, nou di, a, mé non, bagay-tala, sé pa nou. Non, pa nou. É Jean épi mwen, an sanmdi aprémidi, nou anni pran tou sa, nou désann sa, épi nou mété sa adan an kwen. Mésié, lè chèf, anfen, sé pa an chèf, mé rèsponsab lékip-la, Miron, lè i vini épi i wè nou fè sa. I wè ke bagay-la tou. Ah, mésié, ah, i pa té kontan. Ladjè lévé. Épi nou di, bon. Comme c'est comme ça. Comme c'est comme ça, on va laisser ça à la personne, il va remettre ses affaires. Épi, mé pou montré ke lè nou rivé, nou té lé montré, wè. Presbitè-a sé ouvè pou i ouvè. É moun té ka antré, sòti, moun té ka monté, désann, et cetera. Mwen té ka fè ti siès mwen, ankò Victor, i ka tann sa. Victor ka lévé, Tata, lévé la, mwen bizwen palé ba'w. Donk, nou té an fanmi, kwa. Sé sa, wè. Donk, mé nou pa té lé kontinié zafè, le presbytère fèmen, adan labé ki la, Antio, bagay zafè yo sékré, bagay kon sa. Nou kasé tou sa. Épi nou ouvè'y. Éfèktivman, sé moun-lan té kontan. Ah wè, la Maison du Peuple. Sé moun-lan té kontan, franchman, épi nou té pwòch dé jan, nou pa té ni an, sa vé pa di ke sé ansien labé-a pa té pwòch dé jan. Yo té ni pwoksimité yo osi. Wè. Mé zòt té pli imen, pratikman. Ni an maryaj, menm la, mwen ka dansé épi sé moun-lan, mwen ka fè lafèt épi yo. Sé sa. Respé toujou, mé... Sé sa, wè. Voilà. Bon, sa sété Lamanten. Bon, nou fè an patjé bagay dòt, mé bon, nou pé rété tibwen, paske sinon nou ké la jiska dèmen maten. Alò, ou fè Lamanten, kilès pawas ankò, ki sa ? Épi apré, yo té lé chanjé mwen, voyé mwen Sent-Mari, man di non. Mwen di non, mwen ja travay twòp Lamanten. Ou sé an kouli, ou pé monté Sent-Mari. Sé pétèt pou sa. Mé franchman, wè, papa mwen sé moun Loren, dakò. Mé mwen di non, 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 je ne pars pas. Donk, yo té mélé épi mwen. Wè. Mwen di non. É alò, mwen di, bon, si, je vais à Saint-Christophe peut-être, mais bon, Saint-Christophe, c'était plus proche là. Wè. Mwen di, ou té rété dans le centre. Wi, wi, rété la. Donk, du coup, ou alé Saint-Christophe. Mwen alé Saint-Christophe pandan lanné. Mé mwen pa di'w tou sa, mé mwen té koumansé révolisioné tibwen dòt bagay. Épi, kanmenm, pa mwen sèl, en, nou té dan tout mouvman. Sétadi, té ni an mouvans jenn labé ki té rivé. Wi, paske nou pa té ka konprann poutji fòk sé moun-lan té péyé pou fè an lanmès. Mé ou wè, nou té dan sistèm, mé nou pa té dakò épi sistèm-lan. Alò, nou té lé chanjé an bagay. Alò, mwen di, bon, fòk mwen koumansé chèché an travay pou fè, paske mwen pa ka wè poutji, si an moun lé mwen fè an lanmès ba'y, nou ka òganizé bagay-la pou sé moun-lan ni an lanmès. Si yo lé fè an don, yo ka fè an don. Mé mwen pa péyé pou fè. Piske a lépòk, té ni klas. Lanmès prèmiè klas, dézièm klas, twazièm klas. Té ni dé ban rézèvé. É lè nou rivé Lamanten, Jean é mwen, nou tiré tout sé plak-la. Wi, piske té ni dé non anlè sé ban. Vwala. Nou tiré tout sé tron-an anba sé stati-a. Wè. Épi nou koumansé mété tibwen òganizasion pou tout moun ritouvé kò yo. Ritouvé kò yo. Ou ka antré. Klasifikasion pou santi kò'w. Épi nou rifizé zafè klas lantèman. Té ni lantèman a klas. Wè. Prèmiè klas, dézièm klas, twazièm klas. Monsieur Wototo, tu vas... Wè. Le mariaj, sé menm bagay-la. Wè, ében, mandé, non, nou di non. Tout moun menm nivo-a. Épi an jou, té ni an katéchis Lamanten, non, Jeanne d'Arc, wè, Jeanne d'Arc. An manman ki té ka fè katéchis épi ich li, piske nou té dévlopé bagay-tala osi, Germain Bourgoin té fè an ti katéchis ba sé paran-an ki té ka okipé di sé ich yo, yo menm. É té ni an manman ki té aksèpté sa, Jeanne d'Arc, an moun fòmidab. Épi, an jou, sé moun-lan ka lévé mwen a 4 è di maten. « Maxime, Maxime ! » Alò, mwen ka alé, sa ki rivé ? Mwen ka ouvè lafinèt-la. Man entèl mò an kouch. Alò, sa fè mwen lapenn, évidaman. Sa nou ka fè ? Mwen di, ében, nou ka fè lantèman, paske sé lè landèmen tousuit, en. Wi, wi. É nou ka fè lantèman a 4 è dèmen, si zòt lé. Alé, laradyo di sa, kwa. Mé mwen pa palé di sa avan. Pou mwen, sa nòmal. Wè. Épi lè mwen rivé pti déjéné la, nou ka pran ti déjéné nou, épi chèf-la, mwen ka di, Raphaël, tu sais, j'ai perdu une catéchiste que j'aimais beaucoup et elle est morte à l'hôpital en couche et elle va être enterrée demain après-midi à 16 heures. Il m'a dit : « Ah bon ? Mais elle était mariée ? » J'ai dit : « Non, non, non. Elle était en ménage. » « Ah, mais on peut pas faire l'enterrement. » Il dit : « Mais on peut pas. » Mwen di, ou pèd tala. Mwen di, ou pèd tala. Mwen di, ou bien on fait l'enterrement pour elle, ou bien moi je fous le camp. É sé dépi jou-tala, nou koumansé di non, siprimé sé zistwa de diskriminasion, mayé, pa mayé, et cetera. Lantèman, ba la kloché, bagay kon sa, béni kò, bagay kon sa, tiré sa. Épi nou tiré, nou dévlopé tou sa, é finalman, nou fè chanjé le sistèm. Ah, nou chanjé le sistèm. É sa chagriné'w, sa pòté'w osi. Ah, mwen té révolté. Mwen té révolté paske mwen té révolté lè mwen wè sa, mé kòm mwen pa janmen fè sa, lè nou fè'y, mwen té ka touvé sa nòmal. Wè. Donk, mwen ka di, nou ka fè boujé bagay-la, nou ka fè boujé légliz-la. Boujé manniè nou ka fè a, paske mwen pa ka wè kouman ou pé préché lanmou, la fratènité, épi fè diskriminasion, épi ou ka fè dé diskriminasion an séri. Nou ka di non, fini épi sa, tèminé. Épi nou, wi, sa alé. É kidonk, lè ou koumansé révolisioné kon sa, yo pwenté'w di dwa, yo koumansé di, misié, évidaman, paske ni anpil moun ki té ka konsidéré ki nou té dé révolisionè. Ni anpil moun ki ka konsidéré ki nou té pou, yo té ka kriyé sou nou les petits poissons rouges. Sirtou lè sé té boug Sent-Térèz la, sirtou. Épi Germain, Frantz Desgraves, Victor Permal, Jean de Coulanges té la osi, tout sé moun-tala. Sent-Térèz, nou pé ké ni tan palé di sa, mé an jou, fòk zòt envité sé boug-tala, pou yo palé di Sent-Térèz, dan lé zanné 75. Mé mwen, antouka, mwen sav ki yo té ka konsidéré nou, Jean Galap é mwen, kon dé révolisionè, kwa. É an menm tan, paske nou té ka, pli nou alé, pli nou ka wè ni dé bagay pou chanjé. É donk, lè nou té ka, pa egzanp, travay épi lé katéchis, nou té ka alé dans les quartiers. Lè nou fini travay, nou ka di sé katéchis-la épi sé masè-a ki té ka épi nou, nou ka di, alé, nou ka alé sinéma, nou ka fè an kout sinéma. Nou ka pati sinéma. Nou ka pati sinéma osi. Épi nou ka ritounen a 11 è di swè. É té ni an boug ki té ka véyé nou pou wè si sé madanm-lan té ka rantré lè presbitè. Mwen konnèt li, li té ka kriyé Ti Chapo. É ben, sé madanm-lan pa té ka rantré simitiè. Non, yo pa té ka rantré. Atann, simitiè. Simitiè, non, apré, mé... A wi, mé yo pa té ka rantré presbitè. Non, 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 yo ka alé kay yo. Ben la té sérié. Non, non, mé... Sé té an bon konpagn, kwa. Mé wi. Mé de tout fason, sé moun-lan, yo toujou di ki sé labé a plen fanm. Piske yo ka di, adan koral-la man té ni an, yo té ni une soixantaine de jeunes. Yo di tout sé fanm-lan ki té la. Yo ni 40 fi. Alò, sé kanmarad Lamanten-an té ka di, Maxime, ou ka pran tout sé madanm-lan. Alò, an jou, mwen jwenn yo bò kay Pélaj-la, yo té ka diskité, Victor Valère ki té la, ki ka di mwen, tann, vini, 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 tann sa boug-la ka di a. Alò, sé boug-la ka di konsa, Mimi, sé yo ki di konsa ke yo ka pran tout sé madanm-lan la. É anlè yo, yo pa twouvé madanm. Mwen di, a, mé kanmarad, vini lakoral, nou ka patajé yo. Épi dépi, nou vini konsa. É donk, finalman, sé an stil diféran. Sé sa. Sé kasé lé kod, lé zabitid, lé machin, ka fè... Épi an mizi an mizi, sa pran Matinik, en. Sa pran, wi. Sa pran, épi ni osi, es sé adan menm périod-tala, sé té osi lokazion pou, épi le père Élie, de fè dé koral? Mé sé té an 66. Sé té menm périod-la. 10 an, 10 an avan. É, non, 6 an avan. Sé sa. Donk, mé sa, nou ja koumansé tout mouvman-tala, sur le plan liturgique, hein. Mé sa, sé le stil, la vi diféran, et cetera. Nou té anpil, en, ka alé dan sans-tala. Épi apré, bon, au fur et à mesure, ni dé kestion ki pozé kò-yo. Sétadi ke es man ké kontinié travay kon man ka travay la, sétadi ki man ka fè la liturji pou yo péyé mwen, é lè yo péyé mwen, sé épi lajan-tala man ka viv. Sé sa. Man koumansé mété sa an kestion. Wè, ou mandé kò'w kisa ou ké fè dèmen. É sé la ou kestion-an té difisil. Paske man té aprann, sé rienki sa man té aprann. É lè ou ni apéprè 30 é kèlk lanné, épi ou ka koumansé pozé kò'w kestion, sa ou ké fè dot, man di, fok man aprann an métié. Mé antretan, man fè yonndé fòmasion, en, o CEDIF. CEDIF, sé té an òganis ki té ka fòmé moun à la communication, connaissance de soi, gestion des conflits, sexualité, et cetera. Donk, man té adan mouvman-tala, épi Germain Beaubrun, Permal, tout sé moun-tala, nou té adan mouvman-tala, pou aprann, paske yo pa té ka aprann nou sa, séminè. Donk, nou aprann tou sa. Épi, au fur et à mesure, man koumansé travay épi le CEDIF. Man té ka entèvini, pa egzanp, pou fè dé animasion de group, et cetera. É man ka sonjé, nou té ka alé dans les maisons de la culture pou édé sé jenn-lan sur l'éducatif, l'éducation, et cetera. Man té fè an montaj anlè sa pou édé sé moun-lan, ki manniè yo pé édé sé jenn-lan a viv seksualité yo, et cetera. L'amour, la relation amoureuse et tout ça. Man té ka palé di tou sa, mé man pa té adan. Donk, au fur et à mesure, man té ka aprann a fè an travay. Épi, an menm tan, man té ka di, man pa kay rété konsa, paske lè ou adan vi, ou jenn, épi ou ka rankontré madanm, ou ka résanti dé bagay. Bien sûr. Ou pa an mòso bwa. Donk, ou ka koumansé pozé kò'w kestion. Es sé réyèlman ki sa lavi mwen? Wi, es man ké rété konsa, sélibatè, ou ka wè sa. É ou pa rivé fè an révolision pou fè sé labé-a mayé? Man pa fè pèsonn mayé, non. Non, non, révolision. Non, man té ka di, ou té pati dan révolision de chanjé légliz-la. Wi, sétadi ou ka di, ou ka koumansé pa chanjé kò'w. Oubien ou ka rété la épi ou ka fè sa ou pé, en. Alò, ni dé moun ki ka débouyé kò yo. Sé sa. Bon, man pa ni jijman a pòté. Mé mwen, man ka di, si man rété dans le clergé, épi ke man ni relasion épi moun, épi madanm, et cetera, sa pa, ou ka fè dé chimen an menm tan. Voilà, sé sa, wè. Ou lé èt onèt dan lé dé bò. Wi, alò, man ka réfléchi. Mé kon man pa préparé kò mwen, tèt mwen, ni mayé, ni ayen, man pa sav, man ka atann. A an moman doné, man di, bon, fok ou rété épi sa, en. Mé sa pli fasil a di a di ki fè. Donk, fok ou... Réfleksion-an pòté konbien tan? Réfleksion, sétadi, ki travay ou kay fè a lajou? Épi, es ou ké rété sélibatè oubien es ou ké mayé? Alò, sé moun-lan ka konprann ki paske man pati, sé an bagay madanm. Non. Sé pa ditou sa, dan dévlopman. Sé sa. En? Kisa ou ké fè di lavi? Es ou ké kontinié konsa, oubien ou kay fè an lot manniè? Ou kay aprann an métié? Es ou ké rété konsa, oubien es ou ké kréyé an fanmi, ou ké kréyé an koup, ou ka ni an relasion épi an moun. Sé sa. Épi ou ka, ében, sé sa man fè. Alò, man ka di'w sa vitman kon sa. Wi, mé sé vré, sa, konbien tan réfleksion sa pran ? Ah, 3 an. 2, 3 an. Wè. É a moman-tala, lè ou pozé kò'w kestion-an, es manman adoptif ou, manman'w té la, frè'w, sè'w ? Ah, tout moun té la. Té la. Es ou palé épi yo, es ou espliké yo ? Man éséyé espliké yo, mé sa té red pou yo. Paske pou yo, lè yo ni an ich Labib, sé an onè. An onè. É si man lété sa, sé konsidéré lè ou mayé épi ou divòsé, sé an dézonè. An dézonè. É pou yo, sé té konsidéré sé té an échek, kwa. Man fè yo wont. Wè. Donk, sa anbété mwen pou yo. É menm i ni an tant mwen ki di mwen kon sa, ki pa lé wè mwen lakay li. É pa lot koté-a, fok ou sonjé kò'w. É man ka di mwen dabò. Alò, man pati Paris. Man travay adan lizin avan. Answit, man travay an lanné adan an koté yo ka vann liv, an librèri. Sé sa. La Procure du Clergé, man pa sé si ou konnet. Man té konnet an kanmarad mwen ki té wonm épi mwen, épi man ka jwenn li, épi i ka di mwen sa man ka fè, man ka di man ka chèché travay, i di mwen vini, épi i ba mwen travay la, la i té ka travay la. Donk, man fè an lanné la, épi au fur et à mesure, man fè an fòmasion, man fè an lanné Bèljik pou éséyé wè si man ka fè an fòmasion d'édikatè, de psikolog, man pa ki sa, sa pa plè mwen. Ou té ka chèché kò'w ? Man té ka chèché kò mwen, an lanné. Sa té red, en, paske man té à la limite de la dépression, en, tousel. Épi apré, mé au fur et à mesure, man ritounen sur Paris, la, man koumansé ni an liézon, anfen, man té ja ni an liézon épi an moun, mé san... Bien kaché ? Bien kaché, man pa té sav si bagay-tala té ké kontinié ou pa. É finalman, man désidé nou angajé kò nou. Épi man aprann an travay, man kréyé an koup, man rivé ni dé ich, é au bout de 5 an, lè man fè an fòmasion d'assistant de service social pandan 3 an. Wi. Lè man fini fòmasion-an, man di man ka rantré bò kay mwen. Anfen, nou di nou ka rantré bò kay nou. Piske ou pa té tousel la, fwa-tala. Voilà. Ében, nou rantré an fanmi. Wi. É la, évidaman, sé an lot stati ki rivé. Stati ki rivé. Mé pou té fè sa, fok ou té fè an kourié ba misié le pape pou di ke ou ka kité, ki manniè sa rivé ? Non, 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 non. Man té lib fè sa, en. Dakò. Mé mwen, man bien enmen di sé moun-lan sa man ni a di yo. Wi, sé sa. Lè man désidé, man di man sav sa man lé fè. É man ka viv an fanmi, man ka kréyé an fanmi, man ka kréyé an koup, man ka kréyé an fanmi, man fè an let. É man mayé. Avan man mayé, man fè an let. Man voyé ba Marie-Sainte, kanmarad mwen, lévek, sé mwen, lévek mwen. Man voyé an let ba'y, man voyé an let ba tout lé kanmarad mwen, lafanmi, dé zanmi. Épi man di, mi sa man ka fè, mi poutji sa man ka fè. Épi man di, voilà. Épi mi lavi mwen. Mi lavi mwen. Dakò, pa dakò. Sa pa pwoblem. Sé zot. Zot pé, é ni dé moun ki, man ni sé let-la toujou, dé moun ki réponn mwen, ki ankourajé mwen, ki té kontan pou mwen, yo di mwen sa ka fè yo lapenn paske yo té enmen ti lanmès yo, yo té enmen ti bagay yo, mé sé mwen ki ka chwazi. Sé sa. É sé la ou ka wè si ou ni zanmi ou pa zanmi. Wi. Ében, menm adan fanmi mwen, ben, frè mwen, sè mwen, tout moun té dakò épi mwen. Wi. É lè man ritounen, sé kay frè mwen man alé. Sé pa lot koté man alé. Épi, pa kont, man santi kay manman, kay manman Alice, man santi ke i té red. Wi. Lè man prézanté'y madanm mwen, Marie-Flore, madanm mwen, épi ich mwen, mi lafanmi. Ében, a lè-tala, i té tibwen, i aksepté, i té tibwen jennen. Mé ni an lot tant mwen ki di mwen kon sa, « Je ne veux pas te voir avec ta famille, hein. » Pa vini la. Man di, « Si tu veux pas me voir avec ma famille, tu veux pas me voir, hein. » Wi. Épi finalman, man réfléchi, man di, mé i ni dwa di sa. Wi. Ében, man alé wè'y. Avan i mò, man alé wè'y. É i padonné'w ? Anfen, padon. I pa janmen di mwen sa. Wi. Wi, anlè li lanmò, preske anlè li lanmò, i di mwen, « Embrasse ta famille. » Wi. Mé sé prèmié fwa i di mwen sa, avan lanmò'y. Wi. Donk sé kon an padon. Donk i fè an chimen, kwa. Wi. Mé sé té difisil, man ka konprann sa difisil ba sé moun-lan, en. Wi. Mé pou mwen, sé té an moman enpòtan paske man chwazi sa man té lé fè, épi man fè'y kon man té pé, épi man konsidéré ke sé la man koumansé an lot lavi. Alò, nou ké pran lot lavi-a dèmen. Dakò. Pa ni pwoblem. Alé, man ka ba'w kwa ? Oswè-a, man ka ba'w an ti chokola. An ti chokola. Bon, ben, an ti chokola. Bon, alé. Nou ka ba'w an ti chokola, an ti pen o bè, épi nou ka pran lang pou dèmen. OK. On a parlé du petit Jésus.